Salam serakup enggau selamat pagi semua. Begulai enggau aku Jessica Chung kena ke berita jam 11 pagi. Kita lanjur ngagai isi berita. Games video kemaya hari tu ukai semina perindang tauka ngisi maya lepa tang mega diangkat nyadi lumba enggau main elektronik ke dikerindu raban nembiak di serata dunya. Nitihka Kaban Kunsil Negeri Adun Demak Laut, Doktor Hazland Abang Hipni madah, tu siti ubah ketegal revolusyen ekonomi digital ti majak ngerembai ba pengidup diatu. Nangkan ke nya, games tu mega ulih diangkat ngagai tikas ke lebih tinggi agi. Iya masuk ke jaku nya maya bejadi ke pekit e-sport Sabekas Kampung Tabuan Rahman bedau lama ti udah. Seraya nyadi lumba elektronik ke ulih nyungkak penatai pemisi besai ketegal peminta ke tinggi. Doktor Hazland nambah, aplikasyen dalam video ngulihka pemain ngatur strategi teknikal nitihka bansa games lalu ulih ngerembaika runding. Tebal agi games mungkur aktiviti lumba, beperang enggau bejalaika beguna pemain nya nguasa teknik ke betul ngambika menang. Kelimpah ari nya, lumba elektronik tu dimain ngena tim udah tentu ulih ngerapitka agi kaul entara pangan diri. Mayuh macham projek ba baruh Program Transformasyen Menua Pesisir RTP chakah dipejalaika ba sitak Kunsil Negeri Dun Pantai Damai. Menteri Muda Utiliti Bekal Ai Datuk Abdul Rahman Junaidi madahka, semua projek nya keguna mensia mayuh ti dipinta Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Pantai Damai madahka, projek tu nyengkaum ngaga sistem parit, padang main bol enggau Dewan Komuniti. Taja pandemik Covid 19 agi nuntung, tetiap projek RTP ku iya deka tetap dipejalaika ke pengelantang rayat. Abdul Rahman mega bisi ngabas sekeda projek RTP Zon Telaga Air ti ngaul Kampung Sungai Agas, Kampung Seri Kandong, Kampung Selang Ulu enggau Kampung Temedak. Ku iya, projek RTP mayuh udah meri pemaik ngagai peranak sitak Dun Pantai Damai. Projek Selapat Ampuh Ba tauka Selapat Tasik ke dipejalaika di Pelilih Samarahan diandalka ulih ngurangka risiko penusah ampuh bah di kandang menua pesisir. Duit turu 500 juta ringgit ke diungkupka perintah nengeri nengah Ejensi Pemansang Kandang Menua Bersepadu Samarahan deka ngaul sekeda blok Selapat Tasik ke dipejalaika secara berenggat. Projek tu disadang tembu dalam timpuh 2 taun. Blok A tadi di Sebangan, di antara Sebangan menuju ke Bajong. Ada satu kampung perkampungan Bajong di situ. Blok A di sebelah Sebangan telah pun ditawar tadi seperti saya kata 4.3 kilometer dengan kos kontraknya ialah 53.5 juta ringgit ya. Jadi itu fasa pertama. Jadi fasa kedua untuk Blok A di sebelah Sebangan masih dalam mereka bentuk dan insyaAllah akan ditanda sedikit masa lagi. Bagi Blok F di Sebuyau, ianya terbahagi kepada 3 fasa. Ko iya madah fasa keterubah ngaul penyauh 4.3 kilometer ngau ungkus 34.6 juta ringgit seraya fasa kedua ngau ketiga diatu agi berenggat ke penudi langkar. Nangkan kenya Blok E ngau Blok D Selapat Tasik agi dalam proses diperatika ngau dilangkar. Projek ke dipejalai ke Upis Parit ngau Entali Aik DID nya mungkur nur kenapik risiko ampebah berindik ari penama air tasik di Asajaya, Sadong Jaya serta Sebuyau. Jadi kita berharap dengan adanya benteng laut ini ianya akan dapat mengembirakan penduduk tempatan, terutama sekali tidak lagi berhadapan dengan limpahan air pasang besar, tidak lagi menghalang mereka menjalankan aktiviti pertanian, tidak lagi sebagai satu igawan, terutama sekali kalau pasang besar itu berlaku pada sebelah petang hingga ke malam. Bajet besar diungkup ke ngagai Sebuyau, laban kandang menuanya pemaduk terkeruga untuk nyemak fenomena air pasang besar nyadi. Lalu untuk berguna ke duit turuk, penyampau 375 juta ringgit ari 500 juta ringgit ke udah diungkup ka. Pandemik COVID-19 endang meri empas ke besai bak penghidup mensia mayuh. Empasnya ukai semina ari sukut pengerai, pengelikun ekonomi enggau di serata menua. Tang nadai agi aktiviti bakal selama dipejalai ke, ketegal ngemeran ke gaya norma baru bakal ngasi ke standard atur pengawal SOP ti udah ditetapkan. Ubah nya mega diasai pengemeran seni moral Ameshet Ali lalu digaga iya ba dinding bengunan. Engkeman enggau slogan Kitai Nyaga Kitai, peranak asal Kuching ti ngambi dero nya ari pengidup maya diatu. Tema projek tu adalah pembudayaan norma baharu dan dua orang artis lah yang mula kami Wall Kerek dengan Jagong daripada Sibu Wall Kanan. Jadi kami milih tema, bukan tema, kami milih keyword kita jaga kita dengan gambar bini dengan anak kami untuk menunjukkan dua generasi yang berbeza yang patut jaga antara satu sama lain lah. Ya kami pun inspirasi pada orang. Tu ku iya gambar maya diatu ke alai tetiap rayat patut nyaga pengelikun enggau pengerai diri maya dunya benung betapi enggau penyakit Covid-19. Projek Mural Balai Seni Visual Menua di Bengunan Kolej Sidma di Jalai Haji Taha, Kuching nya udah ditembuka dalam timpuh 13 hari. Pengulih runding ngaga nya ke tanda ngenang basa pekereja baris mua ke bebendar mutuska rentayan pengelekai penyakit nya. Bemacham projek baru dipejalaika ba Sarikei ngayangka Perintah Sarawak komited nyendiaka perengkaguna infrastruktur ke pemai peranak kandang menua. Kaban Kunsil Negeri Adun Repok Datuk Seri Huang Tiong Sii madah, mayuh projek ba baruh Program Transformasyen Menua Pesisir RTP diberi kena ngangkat manah sereta ngaga baru prasarana di Sarikei. Iya madah, projek tu baka ngemanah sereta ngaga baru sekula, gereja, tokong digaga ba Sarikei. Tu dikena mantu ngemansangka Sarikei ari sukut pelajar, sosioekonomi, prasarana enggau perengka guna ari Perintah Sarawak. Nangkan ke nya, iya ngarapka nengah program tu ulih ngerapitka kaul ketuai enggau rakyat. Iya madah munyi nya maya bejadika Program Pemansang Komuniti 2020 maya Hari Enam. Bazar Siniawan iya nya sebuah bazar ke beumuh lebih 100 taun bepalan ba pasar Siniawan Bau. Tu entara palan besejarah ti ditinggalka peranak dulu menya ke bepun pindah ke Kuching enggau Bau. Siniawan sebuah pasar mit ke nyadi pasar cowboy dalam filem Wild West enggau semina siti jalai sereta gaya endur nya pan sunyi ba hari biasa. Ngenang penatai asal palan nya, tu entara sebuah mengeri dagang ti ngerembai besai sereta diuan peranak peturun Hakka dulu suba. Jalai besai ke pasar lama tu bepalan ba entara dua struktur bengunan 24 premis kayu. Struktur bengunan nya digaga ari kayu ti ngingatka jeman dulu taja dinding luar bengunan setengah premis udah diganti tang struktur asal kayu ba bengunan agi ditanka. Diatu, pasar mit tu numbuhka model pengawa dagang baru kenyau 2010 lalu ngerichahka agi aktiviti ekonomi di Senawan. Tambah mega, pasar mit tu majak popular enggau aktiviti pasar malam tetiap ujung minggu ke nyediaka mayuh macham utai jual ke patut dilawa mensia mayuh datai ke Kuching. Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, deka numbuhka raban khas dikena nagang pengerembai berita pelesu. Tuju tu dikena napi pengawa bepilih negeri PRN Sarawak ke-12 ti deka diatur kurang lapan bulan ari diatu. Nitihka Ketuai Pemadah PBB, Dato Idris Buang, pengawa ngemata berita palsu beguna amat dalam nentuka integriti sesebengkah ripot lalu meri saru penemu ba rayat. Dan kita dapat menyebar maklumat yang tepat, menangkis dakwah-dakwah palsu, fake news dan sebagainya yang diajukan oleh pihak pembangkang. Selalu mereka mengkritik tapi tak tahu membina seperti mana saya selalu katakan. Ku iya nambah, media rama ngembuan tanggungpengawa besai dalam meri penerang ke betul. Ke bendar, penerang baka tu mudah diakses nengah WhatsApp, Facebook enggau ke bukai. Tang bemacham penerang ke ulih dipechaya baka ari TV Sarawak, UKAS enggau Opis Pemadah ke sama megai pengawa ke besai dalam nagang pengerembai berita pelesu. Social media melalui WhatsApp, Facebook dan sebagainya, kita mempunyai page-page yang tertentu ya yang kita selalu gunakan ya. Dan sekarang ni kita melihat ada pihak TV, TV Sarawak ya, UKAS dan sebagainya ya. Jabatan Penerangan pun memain peranan dan anda semua yang mempunyai sistem media yang begitu bagus, media visual dan audio, ya, radio dan sebagainya. Alhamdulillah, sekarang ini kita selarilah. Untuk memberi apa yang tepat kepada rakyat. Idris masuk ke jaku nya maya nguluk pengerami Karnival Lumba Saberkas 2.0 di Dewan Komuniti Kampung Melayu Kota Samarahan. Nak tu ajak dulu berita Iban jam 11 pagi. Terus, buka kami bak TVS. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.